Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 17 bala 15 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv kawv ma-aq, yawnyir ngae-euq yufma laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, yaefpov byan-eu jaceuq-eu sanqbof mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Ngamaf-euq Sanqpaq Miqyaer-or, mirtsaq heu dawqtawvluf khoertav nawq-euq tsawrmyanr arnavmuiq nga. Nawq-anr ciqhuiq ciqmanr-eu dawq mq-anr ga keuvle ngae keuvni, zaqdeuq car-awr jaceuq luf mae. Nawq-anr muir-eu tsawrhaq deuq-anr nawr tiqpawf-iq khanq maqlanr-a. Nawq-anr ciqdaq-eu tsawrhaq-anr nawq-euq baoq nae lavnaq-euq mae. Nawq-euq kuirzar lafzar pyeuf-eu nawq-euq mq-anr ghawrleur haw-awr, nawq nae ciqceuq byan jir taq-euq bala aqguir deuq-anr hawngae, tsawrhaqzaq-anr nawr noeqpaq-aer, tsawrhaqzaq aqjeq-aq, teq-eu tsawrhaq lovni ghae gar nawr khanrkhof naeq-eu mae. Aerkhawf ni, tsawrhaqzaq-anr nawr nawq-euq lafghof saiq taq-awr, yawshaef khanqsaer bif-eu lafkhoer taqhuiq taqmanr naeqtaq-euq mae. Nawq-euq kuirzar lafzar khoertav tsawrhaqzaq nae bi uvlanr-awr, nawq nae khar bae-euq jeq dawqtawv yawf-euq lafov bijav-eu mae. Yawr maqaer, mawrner maqaer, daega bawrtsanq jeqzaq maqaer, arjir maqaer, ngaqshaq maqaer, lavsav boeqboeq luvluv maqaer, aqyawf nae bi uvlanr-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-or, ngamaf-euq Sanqpaq Miqyaer-or, nawr huiqdui manrdui dui-eu gar mirtsaq dawqtawv yamawr luf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Dzeur yaf-euq ghawqmya khof-anr ngaq Da dzawluf-eu zaqdeuq-anr, nyirshawr paeq jawr-anr Yeqsur oedov nar-aq, narhaq-eu gharduq nawr narhaq mawf-eu jeq bofdov taq-awq laer aernaeq-eu ma. Tsawrhaq tiq mur-anr khawf, khoerlof-aer laeqhmq taq-euq gharduq aernaeq taq-euq ma. Bofdov taq-euq narhaq-eu dawq khoerdeuq beugar duidui gar yamawr-euq ma. Zaqguq deuq narhaq-eu dawqdeuq lafkhoer, taqhuiq gar tafler-eu dawq-anr nae khanqlanr lar paq-aer ghae-eu dawq-anr keuvni anr-eu mae. Mqtav mirkhanq-anr ngamaf paerkhanq paermanr dm-awr, nanga-aer dawqcar yacar mae lor. Noraq-euq sarbaoq lafkhoer ghoeqlav ngaqshaq ghae nyaef ur-awr nyaefdov maeq lor. Mq-anr nawq naeq-aer aqbawr armyav bawr jawr ta laer maqsiq-aer narhaq taq-euq mae. Aqyawfmaf narhaq-eu gar hawngae, mqtav mirkhanq aqdir jav gar jan-awr, Miqyaer-aq, baoq anr-eu lafkhoer mr-eu shar-eu garkawv-anr aqdir jan-eu lof-aer narhaq taq-euq mae. Tsawrmawq deuq-aq, zaqguq deuq-anr tiqdur-iq maqdur-eu narhaq-eu dawqdeuq bofdov taq-euq mae. Muiq-eu tsawrhaq deuq khoertav aqjeq mirnae maqmuiq-eu jeq keuvle ta. Nawr ngaq-euq guiqlanq shardawq-anr narhaq luf mae laer ngar aq jov-aer siqnya nmr. Aqjeq mirnae mq khoertav le-eu garma tiqkanr taef-aer danr ta. Ghoer-eu gaq-euq Miqyaer ngaq-euq khoertav aqjeq mirnae heulof-aer ghae-eu noeqshaq noeqzanq-eu jeq bi keuvle ta laer narhaq-euq mae. Zaqguq deuq-aq, tsawrmawq deuq lof-aer noeqshaq-eu jeq khanqlanr-eu jeq maqanr ni yawdaef daef-eu mae. Aqyawfmaf-euq jan-eu jeq-aq, Miqyaer-anr tiqbyan tiqlof ghoe-eu mae. Aqdui tsawrmawq deuq-aq, lawqhaw lar-eu ghawqmya jeq hawr-eu noeqshaq noeqzanq-eu ghawqmya jeq yawkaq-anr irbyov ghaenya khawf, zaqguq deuq-aq, jaceuq-eu sanqbof lafkhoer aertaq-euq gar jawr-awr, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr taf-eu garkawv pyeuf-eu Miqyaer huiqdui manrdui dui gar hawmawr nya-euq mae. Miqyaer-anr aqdui ghoenya mae. Aqyawf ghae aqdui-anr zaqdeuq lof-aer aqyawf-anr ghoe gar geufmawf-eu mae. Aqda-or, zaqguq lof-aer yufma parma mawfnya. Nawq-anr sharnoeq-awr ngar nuima sar ngae, nawq-euq garkawv siqnya dzaeqlar mawfnya. Nawq-anr ciqcurni ghoe-eu jan-eu jeq biflaf. Miqyaer naeq-aer cantaf luf ngae, aqdui-euq myavnuiv-anr iqnan shaqluf gar nae aqkar ghaqler gar bimawr lar-euq mae. Shaqzanq dzae-awr ngamaf guvni, Yeqsur-anr ngar cantae le-eu ma. Shaqzanq-anr ngar yatanq puq-eu khawf, maeqnan paw ngar maqtanq khawf le. Yamq lawq tiq ghaq-iq maqdawq naeq lar, jawrlav dovle-awr aqpaf gaqluf, yamq lawq dzeur-ir-awr mqmir parlar luf, ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr zifluf ma. Ghaqbav-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, Miqyaer-anr ghaq yur yawr, noeqshaq-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, laqkhaq tiq caer can-eu ma. Tiqpov tiqnav Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu heu-aq, noeqshaq-awr noeqzanq lar-eu mae. Tiqpov tiqnav-aq, myavbi yoelef-euq mae. Aerkhawf, yawmuiq-aer hawkhof-aer nar, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr aqdir aqmar cawba laf law hawr-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu paeqzar khoer-aq, zawq-aer hawmuiq law hawr-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu paeqzar deuq-aq, nav-iq hawmuiq-eu nga. Tiqpov tiqnav myavbi yoerler-eu khawf, Miqyaer ngaq-anr ghaq biluf-eu mae. Ngaq nae shaqya-eu jeq-anr hawkhof ghae ngae, Miqyaer ngaq-anr cawba lawq nga. Ngaq-euq Miqyaer-anr jaceuq-eu ma. Miqyaer lafkhoer jawr nar ghaq byanlar. Iqbax-anr byaerdzae ya-awr, lafyaq bav-awr maeqhu paw daefle-eu ma. Shaqzanq zeur-awr ngamaf guvni, Yeqsur-anr ngar cantae le-eu ma. Shaqzanq-anr ngar yatanq puq-eu khawf, maeqnan paw ngar maqtanq khawf le. Yamq lawqjir gharli maqdawq naeq lar, jawrlav dovle-awr aqpaf gaqluf, yamq lawqdzeur-ir-awr mqmir parlar luf, ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr siqluf ma. Ghaqbav-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, Miqyaer-anr ghaq yur yawr, noeqshaq-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, laqkhaq tiq caer can-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu, paeqzaq deuq aqnav-iq hawmuiq-eu nga. Tiqpov tiqnav myavbi yoerler-eu khawf, Miqyaer ngaq-anr ghaq biluf-eu mae. Ngaq nae shaqya-eu jeq-anr hawkhof ghae ngae, Miqyaer ngaq-anr cawba lawq nga. Ngaq-euq Miqyaer-anr jaceuq-eu ma. Miqyaer lafkhoer jawrnar ghaq byanlar. Iqbax-anr byaerdzae ya-awr, lafyaq bav-awr ngar can ma. Maeqnan paw maqcan khof ni, maeqhu paw daefle-eu ma. Iqbax-anr byaerdzae ya-awr, lafyaq bav-awr ngar can ma. Maeqnan paw maqcan khof ni, maeqhu paw daefle-eu ma. Maeqhu paw daef